Hello aro welcome. Iman din pasate Baba Yimdu logote log kuribole ahina ase. Etu ase Baba Yimdu. Moi duijon toh log kurina napare, bishi din ena thakise. Moi la kam thaka para. Aro ena kurina moi bi iman dur para aha jua kuribo napare. Aha jua kura la kotha nahoi. Niju la gari khan thaka bi nahoi. Ene passenger gari use kuribo lage toh aha jua te poisa bishi jai. Etu para moi bi ahibo napare na ena thake. Osor te bi nahoi, moi jun toh bishi dur te ase na. Ena kurina log pabole napare aro main toh moi la kam bishi thaka para log pabo napare ena thaka ase. Toh aji Baba Yimdu la osor te ahina ase. Toh aji moi aha toh yate moikhan olop etu room setup kuribole aha ase. Poisa eman thaka nai hat te, but still kiman bi ase etu poisa para moikhan etu room bhal para setup kuri dibo ena. Etu room ena ase. Apni khan te back camera para dikhai dibo. Etu ase, ena ase. Etu room te ami khan para tak, ki ko, manu kun kun bi massage kuribole ahe, etu khan karne massage kuribo room ekta setup kuribole moikhan ena bhabna kure. Toh thik ase, moi room setup kurina khotom howa pichete apni khan te dikhai dibo. Moi la battery bi eman nai, toh moi eta ki kuribo, mobile olop charge te dali dibo, and then piche te dikhai dibo. Ase. Etu ase fan fit kuri ase, bishi gorom ase sabi. Hoile bi, etu room te fan nai. Etu nimite etu fan logai. Fan toh bishi bhal ase. Finally, etu room setup kura toh hoi jaise. Etu massage kuribo karne moi dikhai dibo olop. Etu ase chair duita lagai dise, and then etu bedsheet bi bhal wala lagai dise. Etu dhola bole bi sosta hobo aro letera bi bhal nalage. And then bithor te mattress lagai na ase aro pillow aro fan, main toh fan lagabole thakise, fan lagai dise. Carpet toh lagaise nohoile bi olop chutu hoi jaise. Moi bhabna kura toh room eman dangor nahoi hoise, room bi olop dangor hoina paise, but still hoi jabo. Moi etu setup kura toh, tai chutu mutu hoile bi, daily basis te hoile bi massage kurina hoile bi 1 toka 2 toka hoile bi kamabole dibi koina ena kura ase. Kile koile, tai bishi bhag manu ke massage kura bi dikhise, aro manu para bishi tai ke massage kura approach kure. Toh moi eta kobole mon howa toh ami khan etu chutu hoile bhal para bedsheet khan lagai na, chair khan lagai na, fan khan lagai na, proper ena na, so that etu te kun massage kuribole ahe, comfortably massage kuribole moikhan etu room te ena setup kuri dise, so that tai bi olop daily basis te kamabole. Moi etu kile ena koise koile, age te bi bishi madad toh paise na, nohoile bi poisa te takhan use kura para use miss hoi jaise, ena hoina eku kuribo para nai. Nohoile moi la bhabna toh moi etu thakise, moi kuntu etu takhan he charity koise, etu poisa ahile toh thik para bhal para ekta setup kurina dibo. Business line te hoile ki line te hoile bi napara hoise. Napara la reason toh etu bi ase, moikhan poisa komti paise. Etu he nohoi na komti pa opor te tai bi bishi dukh thakina 10,000 nishina toh moi tai ke age para advance para di dise, so that tai la rent khan aro etu bacha khan la etu school fees la expenses khan te use kuribole karne. Etu nimite para moikhan toh poisa napongji na. Aro moi la hat te olop bacha para double kuribo nai koise, etu bi napara hoise moi bi, kile koile poisa toh komti thake. But still, etu chutu setup ekta ase. Etu para tai 1 toka 2 toka hoile kamabole dibi na moi ena bhabna kuri ase. Toh apni bi kina bhabna ase? Etu ena kura toh thik ase na, na poisa te dile thik hobole thakise? Hello viewers khan, sob apnahan Jisu la salam janai di ase. Moi age bar kineka hoise, hoile bi same condition, same life thaka para amar bacha na. Etia tu moi rasta khuli dise, sob apna modot dia para rasta khulise, khushi paise. Moi apna ke good news ekta kobole mon jai tu etu ase. Amar la chokra para bishi try kurise, amount tu bishi pa nai koise, hoile bi tai kiman pale bi bishi pa para bi, aro etu para moi laga medical manu ke treatment lobo para jaga, manu ke massage kuribo para jaga, lobole laga sob parts loi dise moi ke. Etu para tai ke bi bishi thanks ase, aro apna Moi tu dia opor te bi bishi thanks dia ase de, koina tu janai di ase. Aro tai pra moi la mura banabole karne plastic bi 10 kg kini dise. Aro moi tukuri sukuri bi banai thake, kam kuri thake etu pra. Moi tu kobole napara laga. Apna la modot aro apna la support, apna la prarthana pra ahi ja tu practical tu amar laga bacha Anuk pra support dise. Etu ami eku kobole nai, ami thanks ase. Moi tu eku dibole nai. Isor pra apna ke rebe kuribo aro apna journey, apna ki kam korile bi Isor pra success kuri dibi de, koina moi bi etu apni ke thanks di kena janai di ase. Thank you so much. Etu morom pra apni khan bishi manu tai ke ghor te mati thake. To tai la health condition bi thik nai. Achanak te matha bikhai, nohole chutu mutu gao bia hoi jai. Sunday beraile berabo napare, ena ase. To etu khan sob sai na, etu massage kurale ena room ekta etu alop setup kuri dise koile toh tai bi dukh napabo, aro manu khan aha khan bi etu te comfortably massage kuribo. Enia la concept pra etu moi etu setup kura ase. To please pra apni khan yate ahina massage kuri dile bhal. Kile bacha khan bi sabo lage, ena kuri na aro apni khan la osor te ahibole aro ready kuribo lage. Etu nohoi na aha jua la kharcha bi ase. Aro dur te mati na toh eni kobi, 500 dile bi tai ke toh eku profit nai de. Kile koile tai etu pra auto loi na jabo, wapas aha time auto lobo na. To eku, kina ko, tai la hat te eku nabacha, ena bi thake. To etu nimi pai apni khan ahi, ghor te ahina ekbar massage kurina 200 dise, 500 dise koile toh etu toh tai karne bishi profit hobo, hoi na nohoi? Hoi, hoi. Apni ki koi? Etu hi bhal. Ami Bihar tu bishi kharcha hoi jai, aro ghor te saman nathaka hoi jai na. Etu ami Isor nam pra bi ami massage kuribo, bhal hoi jai na batabo na. Tai khan khushi pra dile bhal na. Acha, thik ase, apni la exact location toh kobi na. Exact location tu hoile Sage College gate tate ase toh. Thik tate ahile gom pai. Thik ase, moi koi dibo, apni khan yate kina pongchibo koile ase, kina pongchibo koise koile, CH College koina etu likhi dibo, etu description te, etu college la nam, CH College koina, etu gate osor te ase. Baba Yimto la ghor kot ase koile manu ke hudile eni jani jabo. Apni khan aro town pra ahise, Chumu side pra ahise koile toh 4 Mile junction te namibo lage. Tate auto stand pabo, passenger la bi pabo, hire la bi pabo. Tate pra CH College la gate tak jabole ase, ena koi dibi. Ena koise koile tahan gate tak pongchai dibo. And then gate pra just 10, 20 minutes, oh, sorry, 10, 20 foot step lai ase. Osor te ase, ekdam osor te ase. To ena apni khan pongchibo pare. Otherwise nohoise koile apni khan number lagi goise koile bi ami la comment section te koi dibi, nohoise koile moi ke Insta te message kuri dibi, apni khan number dibo. To apni massage to kina kina massage kore? Etu moi paralyze khan na, bisna para nahila khan olop malish kuribo, nerves choi di kena exercise para utha de, berabo de. Aro etia dislocate hoi kena gurum gurum bemar hoi na aha tu etu immediately hoi jai. Hoile bi purana khan tu olop dukh pai jai, deri lagi jai, etu ase. Bishi purana hoi ja khan toh olop complicated ase koise, nohoile bi etia suru hoina thaka khan toh phat bi bhal hobole jabole chance ase koise. Nohoile bi ene bishi deri hoi ja khan toh bhal hobole chance ase, ene apni massage kuri dile. Mohina lage, 2-3 mohina lage. Etu piche te bhal hoi jai. Hoile bi age bishi hoi jale etu bi nahoi. Age toh olop 65 years niche te toh hoile ene berabo pare. Dauribole bi chance ase. Aro nijor hisab te thunguribo bi pare ena na. So apni toh khali etu nerve hi massage kuri ro na? Etu thing ulta hua, hatti ulta hua, etu toh nokuri ro na? Etu etia te biya hua khan nokore. Aro gari accident, operation khan toh ami nachoi. Etu khan toh hatti bhanga khan toh nachoi. Thik ase, hatti bhanga khan toh tai, etu la toh tai kiba nokuri koise, massage nokuri koise. Tai la toh khali etu nerve khan join aro etu paralyze la, etu kuntu part te paralyze hoise, etu khan la nerve khan te massage kuri koise. Apni khan ahibi, aro tai ke tai para massage kuribi, and then apni khan 1 toka 2 toka hoile bi parile tai ke modot kuribi. Kile koile tai etia bishi bura hoise, and then etu garbage uthabole bi tai lo takat himmat nathaka hoise. Sun te daily jai na uthabo napare. To apni khan ahina tai la ghor te etu moikhan etu ena set up kurina ase. To apni khan ahina modot kurise koile etu ami khan aro etu set up kura aro bishi bishi bhal banabole koshish kuribo. To eni kobi apni khan ahina 1 toka 2 toka, 1 toka 2 toka hoile bi ena dina massage kurise koile toh tai khan bi blessing ekta nishina hobo. Aro apni khan bi hospital te jaina eman poisa pelabole thaka toh tai la osor te ahina eni kobi, khichira nokurina 500, 1000 ena dise koile bi eku loss nai de. To moi toh etu eni as an example koi ase, ami khan hospital te jaise koile chutu mutu khali, kina ko registration kura te 500 jai jai. To check up khan ki ki kura aro chari dibi. To ena ase. To tai la osor te ahina ahile toh apni la poisa bi save hobo aro tai khan bi bhal hobo, ena ase. Nohoile bi apni khan hosa para bi tai para massage kura bhal hoise koile tai te dibole khichira nokore. Tai bishi dukh la manu ase. Ami khan ena la line para bi ekta ekta te modot kuribole paribo. Ena la hisab para etu set up kura la ase. Nohoina etu set up kura toh eni video te content banai na dikhabole karne set up kura nohoi. Apni khan yate ahina punchi na tai para massage kuri dibi re, etu karne etu set up toh kura la ase. Aro ekta ase, tai etu kuntu like bera khan banai ase koise, mora khan. Etu mora aro ki ki banai? Table tu square bhal banai etu na. Etu table tu 20 saal warranty bhal banai de. Ami misha mishi na banai, 80 para banai. Aro Naga laga forefather laga kina jol saise kina hali etu khan bi banai, sob banai. Aro tukuri khan na, basket khan etu banai. Aro mora tu hoile boha laga eneka bhal banai. Aro table tu, table logote mora duita di de, eneka ase. Oh, tai na mora khan aro tukuri khan etu khan banai hoise. To apni khan bi parise koile etu khan bi kini dibi ahe na. Etu kinibole khan bi, etu la saman kinibole khan bi poisa dise. To etu para bi tai kamabo. To tat etu kuri na bi tai kamabo, aro etu massage kuri na bi kamabo. Tai ena la hisab para moikhan ena kura la ase, 50-50. To tate bi apni khan etu table nishina dangor dangor banai na ase. Etu khan ahai na price bi tai para toh komti kurina dibo toh na. Manu khan nishina eman price nahobo. To please para madad kuri dibi, apni khan kun kun madad kuribo mon ase. Ahibi, ahai na massage kuribi, aro saman kini dibole mon khan saman kini dibi. Tai la madad hoi jabo. Ajikali toh eku kuribo napari na ena bohi ase. Aro moikhan bi etu kura toh olop hoile bi kamabole dibi koina kura la ase. Etia moikhan etu saman sob kina pasat te kiman poisa bachise ekbar check kuro. Moi iman bachise, etia moi eku najane. Moikhan etu saman kina etu chair toh 4 Mile te pai kinise. Dimapur te toh olop sasta thakise, nohoile 4 Mile te toh eman dam thakise. Ena hoina moikhan auto hire kura aro etu saman khan kina sob milai na kiman jaise hisab kitab kuro. First of all, hisab kitab nokura age te moi ekta etu 500 ase de. Etu toh kunuba individual manu para na moikhan te log kurina apni ke 1 kilo hoile mangso kini na khaibi de koina dia la ase. Moi utu time te ahai na dibo ni koina bhabna kura ase. Etu aha time te etu saman khan bi sob anibo ena bhabna kura ase. Nohoile bi time napa para na etu para ahibo napare na. Etu dia toh, tai toh kot la thakise koise, moi olop para Phek na kot la ase koise. Etu aunty toh Sumi manu ase. Tai la mota toh Yimchungor ena ase. 1 kilo hoile mangso kini dibi de. Moi galti hoina thakile correction kuri dibi. Jodi etu aunty para sai na thakile, Sumi ase, tai toh Sumi ase, aro tai la mota toh Yimchungor ase, ena ekta koise de. Moi olop pahori jaise, olop absent minded ase. Etu 500 tai para dia la ase. Etu toh moikhan, etu moikhan la poisa la toh eku, etu toh individual manu para dia ase. Ena kurina moikhan etia etu toh poisa bacha toh, saman khan sob kina pasat te, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kiman bachise? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Asol toh 6000 ena bacha ase de, bacha toh. Nohoile bi etu chair kina para aro olop komti hoise. Etia moi la hat te poisa bacha 4000, 4900. Moi galti nohoi, 4000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hoi. 4900 bachi na ase. Etu chair khan kina ase de na. Aru etu moi kila bachaise koile toh, moi aru dusra saman aru kinibo ni bhabna kura ase. Etu room khan ni na, nohoile bi table khan bi kini na bhal para lagabo ni ena bhabna kura. Nohoile tui ke poisa kam ase, ena kura para etu bacha la ase. Nohoile poisa toh pongchai na pongchi de. Etu khan kina tak te bi eman poisa jai. Fan bi aru branded la ase na. Fan toh apni khan, etu manu khan massage kuribole naha time te apni khan nije bi cholabo pare. Fan la toh speed bishi bhal ase de. Apni khan etu ceiling fan nishina nohoi etu la na. Toh poisa aro kiman bachi na ase etu bi di dise. Aro moikhan la etia kam toh khotom hua nai. Etu kam ki ase koile tai laga ration card aro Ayushman card banabole. Etu karne bi moikhan kina kina banabo na ena kiba bishi kiba kuri ase, banabole koshish kuri ase ration card aro etu ba kunuba documents khan aro hua nai. Etu khan pura complete kura pichete Aadhaar card la ki ki link kuribo thakise etu toh sob kurise. Etia voter ID aro PAN card banai jabo. Etu pichete ration card khan aro ki ki documents lage etu khan banabo. Etu pichete ration card banabo aro Ayushman card bi kina kina banabo etu khan sob sabo ena banai na etu dibo. Etu kam baki ase. To aji chutu hoile bi ena setup kuri dise. To apni la morom aro support pai kuribole para ase. Moi tu etu bhabna kuri ase, baba bi etu room tu khali kun manu apni la osor te massage kuribole ahe na, tai khan aha time te use kuribole bhal pai ena na arrange kuri na rakhibi. Kile koile tai khan bi apni la osor te aha time comfortably like massage kurina jabole na. To etu ase ami khan etu chutu mutu hoile bi etu starting enai kobo. To etu para start kurina jabo. And then etu te Isu la blessing bi thakibole nimite ami khan Longri ahina ase. Longri toh ekta Bible khatam kura manu ase aro manu ke help kura te aro enia Isu la kotha te bishi biswas kura manu ase aro moi duijon eman din para kam bi kuri na ahi ase. Etu kam kura te moi jun duita bishi up down face kure. Kunuba toh moi jun duita toh ekdam misbehavior kure. I don't know manu kile ena ase. Moikhan etia ekjon manu khan eman struggle kuri ase. Kunuba toh moikhan te ekdam biya pai, kina kobo, sorom khelabole koshish kure. Nohoile bi moi apni khan ena moikhan te sorom khelai na bi ki pabo? Moikhan ekta bhal kam kuribo manu khan ni, aro kun manu help lage etu khan ni kuribo ena kurina khara kura ase. Aji tak moi charity toh etu khushi khushi nokuri, kun manu concern ase, kun manu bishi help lagi ase, etu manu khan ni kuribo kurina charity toh enai kure. Ena kurina Longri moi jun duita 3 din 4 din para birai ase. Etu cancer patient manu ekjon te help kuribole toh ena bira time te moi jun duita bishi, kina kobo, misbehavior khan face kuri ase. To ami khan Nagaland te eni bhikhari khan bahut ase, kot pa ahise bi najani na bhik mangi na boha khan. To moi duijon to, moi duijon khan hi manga bi nohoi, aro bhik manga bi nohoi etu to. Moikhan kiba ekta dina etu la kiba ekta offer kurina modot kuribo paribo, etu simple kotha ase. Apni modot kuribo naparibo koise, modot kuribo naparibo, etu ase. Aro modot kuribo mon thakile modot kuribo, etu ase. To moikhan, moi duijon ena struggle kuri ase. To apni khan biya napai dibi, moikhan hodai kuri na thakibole nohoi de. Nohoile kun manu individual manu eman modot mangi na. Ama baba bi nai aro tai ke sabole kun bi nai. Bhai ekta thaka bi, bhai bi tai ke sabole condition te nai. To morom para modot kuribi. Ena koa para moikhan alag alag any NGOs khan te approach kuri saise de. Nohoile bi eku help aro eku solution nadia nimite moikhan etu kuribo de koina tai khan la concern para kura ase. Moikhan fraud nohoi, scam nohoi. Tai khan la ekdam concern hoina kura ase. Nohoile bi etu te moikhan manu khan toh bhabna kuri thake, ena charity kura poisa bi pai thakibo. Nohoile bi ena nohoi, moi jun duita eman dukh pai re, sun te mare, sabi, moi la hat toh pura kala hoise. Aru etu toh gorom la kuti kuti sob ulai jaise, ena dukh pai ase. Moikhan etu kura toh duijon manu khan he kura ase. Ekjon la toh moikhan etu bimar manu khan he kuribole howa para ekjon la toh moikhan eni rokhai diye. Nohoile ekjon la toh kiman koise etu pai moikhan taike help kuri dibo. And then etia bimar manu khan he kura toh tai la toh olop bishi lage, etu para moikhan olop bishi kuri na dibo. Eta koshish kuri ase. Nohoile contribution toh ekdam komti pai. Hardly ek din te 20 piece pencil kuri moi jun duita eman struggle kure. Gorom ba koa, gorom la mar kha kobo na, aro manu la ignorance, aro manu la behavior ba moi jun ke sorom khilai dia kobo na, ena bishi dukh pai ase. To etu chutu hoile starting ase, Baba Yimto khan he, aro moikhan bi chutu hoile bi etu tai ekta age te jabole dibi ena la bhabna ba set up kura la ase. To Longri pra etu blessing mangi na ekta chutu hoile pray kuribo. Baba, etu Longri toh Bible bi khatam kura manu ase. Apni video te bi, age te bi already koise nohoile aru ekbar, tai bi ekdam life te struggle kura manu ase. Nohoile moi logote mili na na manu ke pray kuri dibo aro moi jun bi ki pare ena modot kuribole na, ena moi jun duita ena koshish kuri ase. Etia bi etu la field te ghusi na ase, para tak manu ke kina modot kuribo na. Moi jun duita eku toh nai de, nohoile bi Isor la morom ba chutu mutu hoile ki parile bi moi jun duita bi etu kuri na modot kuribo na khara ase. Thik ase. Aji eneka homoi te Isor te thanks jani di ase, etu la tenia log pabo dia toh. Aro baba tu ki kam kuri thaki ase? Mi loha dina uta thakise. Hoile bi bishi dukh thaka pra anok baja pra ahi kena etia baja manu ke sabole na aji ena khuli dia ase. Apuni jun prarthana morom sob pra practical pra modot dise. Kobole napara khushi ase. Aro bacha khan toh kiman? Bacha khan charta ase, ekta manu ghor te ase, aro duita toh government pra pali di ase. Oh. Sai di ase. Acha, acha. Acha, aro Isor ekta moi logote ase. Oh. Isor pra sob blessing kuri na rakhi dibo. Bible koi na ase na, moikhan biswas thakile toh sob Isor pra he rasta khuli dibo na. Sob Isor pra rasta khulibo. Ketia moikhan prayer kuri na, kam kuri na jabo na. Sob Isor pra dikhi ase na, Isor pra sai ase na. Nohoile toh Isor pra toh sob manu te morom kure na, dunia manu logote na. Aro chutu ba dangor tak toh Isor pra he sai ase na, moikhan te. Isor pra he moikhan ki ki kam kuri jaise koile toh Isor pra he rasta khulibo, dangor rasta khuli na jabole ase de. Etu karne, tu ki kam kuri jai ase, to Isor logote pray kuribi. Aro bimar manu khan ahise koile toh, tahan logote hat nuthuri dim de pray kuri na hat sapha kuri dibi koina Isor logote na kam kuri na jai dim de, nohoile toh manu, bimar manu khan ahi dim de nijor hat sapha kuribi na, hat sapha kuri na malish kuribi, nohoile toh manu la bimar bhal hobo, tu bishi blessing pabo na. Etu karne bhal para kam kuri na jabi aro Isor logote pray kuribi. Aro udai din Isor logote ki kam kurile, ki ki kurile Isor logote thakibi na. Moi kobo mon jai tu ase aro ajikali sob manu toh hat kam kuri na khai, kono tu chutu mutu ki ki kam kuri na khai tu na. Aro kono tu Isor najani na thakile toh etu toh meaningless ekta ase toh, meaning nathaka ekta ase na. Ketia Isor logote thakibo, ketia Isor logote bisarai na ahibo na. Sob Isor para rasta dangor khuli na rakhi de. Aro Isor para moikhan te sob knowledge de, wisdom de, kam kuribole Isor para de na. Etu ase toh, dunia te na. Etu karne bhal para kam kuri na jabi, tu ki kam kuri na jai ase. Aro tu mura banai ase koise, manu te malish, bimar khan te malish kuri ase. Tu Isor para sob blessing dia ase na, etu la na. Isor logote pray kuribi, Isor te bhal para pray kuri na Isor logote thakibi, aro kam kuri na jai time te Isor te pray kuri na kam kuribi. Kobo mon jai tu ase. Etia moi pray kuri dibo de. Hallelujah, hallelujah, Isor la na pray kuri di ase, Isor. Bishi khushi ase de, Isor, hallelujah, Papa. Time te eneka jaga te jabo dia, Isor. Tai etia ki kam kuri na jai ase, Isor, tai te utai din bless kuri na jabo dibi. Aru tai laga good life, good health rakhi dibi koina Isor laga nam rakhi di ase. Hodai din tai logote ki kam kurina jai ase, Isor, taikhan la family te hodai din bless kurina jabo dibi de koina Isor. Hodai din morom kurina rakhi dibi koina Isor laga nam rakhi di ase. Hallelujah, Isor, tai la kam ki bimar hoina thakile Isor, miracle healing kuri dibi de koina Isor. Hodai din tai la life te khushi koina bhal para rakhi dibi koina Isor laga nam rakhi di ase. Tai manu la bimar manu khan te malish kurina rakhi dia Isor, tai aro tai alag alag gift dia, alag alag gift dia bishi ase tai logote Isor. Tai tu hodai din bless kuri dibi aro etu bhal para use kurina jabo dibi de koina. Aro tai logote hodai din guide kuri rakhi dibi, tai la bacha khan te, tai la kokoi khan kiman jon ase tai khan te bhal para morom kuri rakhi dibi, tai khan te bhal para rakhi na khushi rakhi dibi koina Isor tu la hath te submit kuri rakhi di ase. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you de. Acha. Etu ase, baba, apni eku kobole ase nai? Moi tu bishi thanks laga kotha hi ase. Ami iman dukh giri kena rasta nathaka time te eneka tak khuli dia tu kobole napara laga khushi ase. Thik ase, apni ekta cheez kobi, apni massage kuri do na. To, tero moi para tak, manu khan number lagise na. Ena kuri tui la number di dibo. Aro tui bi para tak tai khan te bhal para massage kuribole na. Ena kuribi. Aro hoi, kunuba ekdam bherabole napare. Etu khan toh ahai dibi koile toh na, eni ahai dibi. Nohoina eman complicated nathaka khan toh, eni apni la osor te ahina massage kuribo na. Oh, thik ase. To kunuba ekdam parai napare koa etu khan toh eni apni log kuri dibi. Aro Longri eku kobole ase? To nika ahibo dia toh. Aro babai nika malish kuri ase koi. Aro sob Isor la blessing ase. Aro murai banai ase koise na. Murai banai aro alag alag ki, bishi ki ki banai ase koise. Sob toh Isor la blessing ase. Na, Isor para nadia eku nai na. Etu para toh bhal para kam kurina jabi aro Isor logote prayer kurina morning time Isor logote thakibi aro ki ki kam kurina jai time te Isor logote prayer kurina kam kurina jabi de koina etu ki di ase. Thank you. Etu ase, moikhan chutu hoile bi set up kuri dise. Apni la morom aro support pa. To, etu biswas rakhi ase. Etu pa apni khan aro ahina yate tai ke ghor te eman complicated nohoa manu khan toh ahina massage kurile tai ke 1 toka 2 toka hoile bi apni khan la side pa bi modot pabo na. Etu te biswas rakhi ase. Etu para etu kam toh ena kuri dia ase. Anyway, thank you so much. Kiman kiman manu moikhan te aji tak support kurina ahi ase. Aro moikhan la journey toh aro bishi lamba ase. Tai la etu ration card, Aadhaar card, PAN card, etu khan eku bana nai, etu khan banabole aro bishi struggle, bishi dukh kuribo lagibo. Etu hi nohoina dusra aro etu Longri moi jun duita kam kura etu te bishi problem face kuri ase. But still, Isor la morom para etu bi bhal para kurina kun manu ke help lage etu manu ke moikhan help kuribo paribo ena biswas ase. Anyway, thank you so much.